Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa. Da·al salde Sukrobar sal ong·a, tarikde 20 May 2022 tarik ong·a. Ia pringo na·simangna koborrangko ra·baha, da·o skanggipa koborko knae ra·angna. Ian Agatha K Sangmani bidingo kobor ong·enga. Turani MP Agatha K Sangma mesosalni bako South Garo Hills District-ni uan Baghmaraona Central-ni sponsor ka·gipa scheme-rangni bidingo review ka·na gita re·angaha. Ua Central-ni sponsor ka·gipa scheme-rangko bano review ka·ahana uan NIC Conference Hall-o uan District Development Coordination and Monitoring Committee-rang baksa meeting-ko ka·enba review ka·angjolaha. Maima dakgipa scheme-rang uarangara ong·a, jekai Pradhan Mantri Awas Yojana, Rural Employment Guarantee Scheme, uandake Bharat Swachh Mission dakgiparang ong·a. Uandake dingtang dingtang Central-ni sponsor ka·gipa mission-rang gnang, scheme-rang gnang. Uarangko review ka·aiaha. Ua review ka·ani ja·mano ua under construction Captain Williamson Sangma Memorial College-koba re·angenba nieha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Social Welfare Minister-ni bidingo kobor ong·enga. A·dokni Social Welfare Minister Kyrmen Shylla, mejaosalni bako a·dokni pilak chadamberangkon pekgipa cha·ani ringanioni chel·e dongchina gita aganaha. Maina indakgiparangko dakanichi, cha·anichi, ringanichi, ra·anichi, bang·a chadamberangan an·tangtangni janggi tanganiko bakandikatenga inenba ua aganaha. A·dokni chadamberang bang·an dakgipa pekgipa cha·ani ringanirangko cha·tokengachim, ringtokengachim, ra·tokengachim aro bang·an an·tangtangni janggi tanganiko kan·dikataha inenba ua duk man·e agananiko dakaha aro ua aganangkoha a·gilsakara bilongen nitogipa ong·a. Uni gimin an·tangtangni janggi tanganiko dakgipa pekgipa cha·ani ringanirangko cha·enba ra·enba an·tangtangni janggi tanganiko bakandikatnabe inenba ua didianiko mol·molaniko dakangjolaha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. Dr. Mukul Sangmana aganchakgipani bidingo kobor ong·enga. A·doko Meghalaya State Regulation of Gaming Act 2021-ko ra·gatani ja·manon Opposition Leader Dr. Mukul Sangmara ia Gaming Act-ni bidingo politics kal·na gita am·enga inenba mejaosalni bako Deputy Chief Minister Prestone Tynsong aganangaha. Aro aganangaha, Dr. Mukul Sangmara bilsi 8-na Chief Minister ong·achim. Indiba maini giminsa ia Gaming Act-ko scrap ka·angjaha, bon·atangjaha? Ia Gaming Act-ara bilsi 30-na skangan Meghalaya a·doko donga. Maini giminsa iko bon·atangjaha inenba ua uo sing·dopilanirangko dakaha. An·tangni somoiba ia Gaming Act-rang donggenchim ong·oba ua ia Gaming Act-ko bon·atangjaha aro da·o gipin sorkari rikenba iako name dake niamrangko on·enba kal·atna gita am·skaora ong·ai ong·ja dake agane roskaenga. Uni gimin, Dr. Mukul Sangma na·a ong·ai ong·ja dake irresponsible ong·e agananirangko dontongbo inenba Deputy Chief Minister Prestone Tynsong uko aganataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Bosturangni bilongen damrakani bidingo kobor ong·enga. Nangchongmotgipa bosturangni damrang bilongen damrakenga. Uni gisepon a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsong-ara pilak a·songni Chief Minister-rangkon apsan meli nangrimenba dingtang dingtang nangchongmotgipa bosturangni damrakani gimin ia damrakgiparangko komiatna jerakode man·gen, una Central sorkarina agangrikaniko dakchina gita didianiko dakataha. Ua aganaha, pilak a·dokrangni Chief Minister-rangan apsan meli nangrime Central sorkari baksa agangrikbo aro damrangko komiatna gita aganbo inenba ua aganaha. Maina ia sal somoirango uan gas-rang aro petrol, diesel-rang, andake cha·ani torang dingtang dingtang dakgipa bosturang bilongen damrakengachim. Minggipin koborko knae ra·angskana. ISBT-ni bidingo kobor ong·enga. Shillongo je ISBT gnangchim uko rikenga aro rika matchotaha inenba agana gita man·gen. Ua ISBT-o da·ode bika bilongen wani gimin uara leak ong·aha. Ua leak ong·ani gisepon da·ode dingtang dingtang political leader-rang, party-rang sorkarini kosako matnange agana gita a·bachengtokaha aro miteng miteng intokaha. Iani bidingon mejal salni bako Deputy Chief Minister Prestone Tynsong-ara aganchakanirangko dakatskaenga. Bang·a political leader-rangan aro dingtang dingtang dolrangan enquiry ka·bo inenba dabianiko dakengachim. Indiba Deputy Chief Minister aganskaenga, enquiry-kode ka·jawa, indiba taridapna nanganirango taridapgen aro je contractor-an contract ra·ahachim, iani bidingo chinga sing·rikianirangko dakgen aro name dake name taridapatna gita agananirangkode dakna gita man·gen ineba aganchakaniko dakangaha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Assam a·doko flood ong·gipani bidingo ong·enga. Assam a·doko bilongen chibana ong·enga aro indake bang·a manderangan neng·nikanirangko chagrongna gita nangenga. Komibioba 7,00,000 manderang chibana ong·anichi neng·nikanirangko man·tokenga. Aro da·alona manderang ia chibana ong·anichi, a·a be·dapanichi dingtang dingtang a·selrangni a·sel, ia mikka wamiting somoio 10 manderang siangaha ineba parakatenga. Aro dake chibana ong·batsranggipa, ia chibana ong·anio neng·nikaniko man·batsranggipa a·jade uan Nagaon a·jaan ong·a ineba koborrango parakatenga. Aro dake dingtang dingtang district-rangoba chibana ong·enga. Aro dake North East-o re·baenggipa May-ni 22 tarikonan mikka jime waanirang ong·kugen ineba IMD-ni gita parakataha. Minggipin kobor ian Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo kobor ong·enga. Donbas region-kode Russia-ni sipairang rocket-rangchi missile-rangchi goenba completely nosto ka·atsrangengaha ineba Ukraine a·songni President Zelensky-ara me·jasalni bako a·gilsak gimikni leader-rangna aganatengachim. Uni gimin dakchakaniko on·bo ineba. Russia-ni sipairangde ba Russia a·songrangde, Russia a·songde Ukraine-ni manderangkode badita sak man·a so·ote galnasa joton ka·enga ineba ua aganatenga. Uni gimin dakchakaniko on·bo ineba mol·molanikoba dakatengachim. Minggipinara ong·aha ian cha·ani supply ka·aniko je Ukraine a·songni sipairangna ba civilian-rangna aro Ukraine a·songoniko gipin a·songrangna je cha·anirangko gipin a·songrangna supply ka·atna gita am·engachim. Dakgiparangko Russia-ni sipairang champengenga ineba US-ni official-rang matnangaha. Da·ode Russia-ni gita aganchakatskaenga je chinga ua ramarangko champenga ong·ja. Deba Ukraine an·tangtangan ramarangko champenge donenga. Maina ramarango uamang dingtang dingtang dakgipa bomb-rangko dape dona, mines-rangko donenga ineba aganchakaniko dakatskaha. Minggipin kobor ian da·alona Russia aro Ukraine a·song damgni dakgrikanio Russia-ni sipairang sak 28,500 mangni gitade so·ota man·e siangaha ineba parakatenga. Minggipin koborara ong·aha ian Russia a·songoni saksa rock singer donga. Uaba ia dakgrikaniko namnikjaenba Russia a·songni kosako aganaha, a·songtangni kosako aganon ua 50,000 rubles-rangko fine gamna gita nangaha ineba parakataha. Ia pringni koborrangde iano matchotaha, nisoanina sakantikon mittelbea.